Bi khatamin nubuwati lan kelawan stempel kenabian khatama nyetempel sapa al malakani hu ing kanjeng Nabi. Jadi walhasil baru saat itu nak cara kitab niki saat itu juga baru Nabi disestempel ngangge alamat khatamin nubuwah. Tapi jelas ya niki masih kecil ketika hidup di Halimatis Sa'diyah. Jadi kila Nabi dibedel 2 kali, wakila 3, ada khilafnya ulama. Yang kedua ya sudah besar ketika mau dimi'rajkan apa? Mau dimi'rajkan. Wa wazana lan nimbang sapa al malakani ku ing Nabi. Wa wazana lan nimbang sapa al malakani ku ing Nabi farajaha. Mongko ngunjoni sapa Nabi, ngungguli sapa Nabi di alfin kelawan 1000 min ummati sang umat Nabi al ummatil khairiyah yaiku umat sing apik. Jadi gamane kebaikannya Nabi diukur dengan ribuan umatnya yang baik, tentu masih unggul dengan kebaikannya Kanjeng Nabi. Jadi satu Rasulullah itu dibanding ribuan umatnya yang baik, tentu masih rojaha dan kebaikannya Kanjeng Nabi. Jenenge farojaha bi alfin min ummatihil ummatil khairiyah. Ya tentu dibanding umat yang baik. Nah wong elek kan gak ono nilaine, napa mboten enten nilaine. Wa nasa'alan tumbuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala akmalil ausofi ing atase sempurna-sempurnane sifat min halisi baru mulai penting cilik Nabi. Dadi Nabi mulai cilik iku wis sempurna. Dadi ora tau nyolong, ora tau macem-macem. Dadi ora tau terus Nabi terus kurang ganteng terus. Wes wae Nabi mulai cilik yo ganteng prilakune yo ganteng fisike. Iki jenenge apa? Ala akmalil ausofi min halisi baru mulai kecil sudah wajah yang ganteng, perilakunya yang ganteng. Sumarotat, pun niku mun cerita titik. Sumarotat mengkodeni balekno sapa Halimah, kuwi engene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ummihi maring ibune si Kanjeng Nabi. Sawise ketok dewasa, ketok perilakunya sudah kayak umumnya orang, yaitu bertanggung jawab terhadap proses-proses sosial termasuk melok angon dulur-dulur rodok, bariku dibalekno. Jadi gue hebatnya suku Quraisy. Kalau cara nak ngono ni gue setuju. Artinya cara saiki jek ana wong duwe so sing alim terus uripe ku ngarit angon. Kalau gelem ditepanak. Mari rata-rata ora pinter ya kok. Kadang malah luwih kedonyan timbang wong putok. Amen nggoni sapi ini wis. Sapi rumahe kawin lagi anak kaweno. Senang anak ribet apa dititipi anak ya apa? Ribet. Ajane penting saya panak ning wong sing cek orisinal. Tapi saiki wong desa luwih kedu. Ya iso angel. Jadi malah ribet. Nak dhisik ku cara kula setuju adat suku Quraisy. Bayangno misalnya sampean anake tokoh urip ning Quraisy. Tahu-tahu semua orang menghormati, semua orang muja-muja. Kan anak ini tidak punya kearifan. Karena situ temen wong desa terus kehidupan normal angon wedhus, terus kepengin masak ya golek kayu, kepengin itu kan melahirkan apa? Kearifan. Itu yang dilakukan suku apa? Quraisy. Sehingga Nabi yo ngalami kehidupan normal. Mulane orang Jawa itu roh susahe wong cilik napa roh susahe wong cilik. Kowe ora usah niru ngono kowe wong cilik asli, ora usah dititipno wis asli wong cilik. Ngono kok kaya kulo kepengin dititipno melarat gede melarat. Ora usah dititipno aneh-aneh iki. Wis asli no. Asli. Sumaroddatu sallallahu alaihi wasallam ila ummi wa ya utai Halimah bi iklan kanjeng Nabi wiru sakhiyatin ora legowo ora lomo mana legowo. Jadi wayahe mengembalikan ke ibunya tapi dengan perasaan berat hati. Jadi gamane kontraknya wis selesai. Tentu karena Halimah wis cocok mek kanjeng Nabi diredaksekno bi wa ya bi wiru sakhiyah. Halimah tidak legowo. Cara Jawane kadung cocok wis dianggap anake dhewe jebule harus kembali. Mulane diredaksekno wa ya bihi ghairu sakhiyah wa ya Aminah di lawan Nabi dirot ila ummi dikembalikan ke ibunya ghairu sakhiyatin ora legowo. Hadaron krana wedi min ayyi soba ing yen togen untuk musibah sapa Nabi di musibah lan musibah hadisin kang anyar paksa kang kuwatir sapa Halimah ru ing kanjeng Nabi. Jadi sause ana peristiwa Nabi dibedal ning ngarepe, Halimah kan nyuwun sewu kan mboten Nabi, mboten tiyang samawi, kan yo kaget. Engko nang ngono meneh, ana ngalami ngono kok mati tenan aku sing tanggung jawab. Jadi bar peristiwa iku terus dibalekno kanjeng Nabi. Paham ya mergo apa? Engko nang ngono tenan, mati tenan, saiki kan aku tanggung jawab. Iku jenenge apa? Hadaron
min ayyi soba bimusobin hadisin taksa. Jadi kamane berperistiwa Halimah menyaksikan sendiri. Nabi dibedel. Terus akhirnya kan trauma. Cara Jawa napa? Trauma. Iki tak balekno wae engko nak ngono nah terus kabundut tenan piye? Lha iku jenenge apa? Hadaran min ayyi soba bimusobin hadisin taksa. Oh, jadi tak bantu, pengen nak muludan ora benak semua. Tak bantu maknane, jadi nak maca rontok nangis kok paham. Mangkel wong, semacane grotal gas tuh mulai untuk apa? Berkat loro, baleke untuk sangu bar, semua. Cerita padha ora paham, wis kowe masuk kanjeng Nabi masuk iya ora. Ora paham sowe. Masuk wa maulid berkah untuk loro ya berkah. Tapi ora paham blas sembrono. Tapi ora apa-apa, nggih rame-rame Islam no. Kalau bagian wong alim bagian nerangno, muga barokah no. Sing jelas bener kula lah, maksudnya yo paham sithik napa gitu. Bentong napa? Kenapa di rumah Halimah Sa'diyah filosofinya begini-begini dan lumayan Pak. Terus luwes simpati napa kanjeng Nabi tambah simpati betapa suku Quraisy itu suku yang sangat bijak. Itu tadi beliau itu orang yang sangat rofahiyah, gemah riba, wajinawi. Tapi khawatir itu merenggut kearifan anak cucunya. Sehingga untuk tetap arif dititip-titipkan di kampung yang masih sosialnya bagus. Sehingga kalau cerita-cerita itu artinya kalau ada di Cina, di Jawa, kalau putra mahkota di Kitik Norsi, kemudian berkehidupan ala orang awam, itu tetap kalah dulu dengan kearifan suku Quraisy. Suku Quraisy jauh sebelum itu sudah melakukan itu, paham ya? Yaitu titip anaknya. Kalau lah umpama ya, orang duwe itu angon suapin, semua cemu hadzab, pokoknya rasa dulu, titip benar. Paling gak sampean tak titip, akan kemat sapi ini. Nah, lu rata-rata saya ini misalnya iso ngaji, mau sapi ini orang wajah kawin apa, dikawin. Kuawek melanangan sapi rawono itu undang mantri sementing anak. Memang kali titip anak ya ribet toh. Mau hajab kok mau to judul ora kok. Ya, tapi saya ini zaman apa? Pengo ngono umat kanjeng Nabi semoga selamat kabeh. Wa wafadat alaihi Halimah fi ayyami Khadijah sayyidatul wadiyah. Jadi Halimah ini ternyata nganti sepuh. Terus ngantos Nabi nikah kalian Khadijah itu Halimah cek sugeng. Jadi Nabi nikah Khadijah kan umur selawe, gitu? Umur 25. Itu beberapa kali Halimah cara saiki milih anak rodoe ke Khadijah. Jadi kamarnya Khadijah itu kayak mantune Halimah, napa? Saya ulang lagi ya, Nabi ketika nikah dengan Khadijah itu beberapa kali Halimah main ke Khadijah. Berarti milih mantu, milih anak napa? Rodo. Paham ya? Wala padat lan ngirimi atau datang waktu ini maknanya delegasi rawuh ya rawuh maknanya darahnya Wufudur Rahman apa delegasi wufud itu maknanya delegasi wala padat lan rawuh alaihi ngatasi Nabi sapa Halimah fi ayami Khadijah ing dalam hari-hari Nabi wis entuk garwa Khadijah as-sayyidah rupane tuan wedok al-wadiyah kang banget ayune dari Khadijah selera apa as-sayyidatil wadiyah napa as-sayyidatil wadiyah fahabaha mongko mulyakna sapa Nabi mulyakna dengan pemberian yang banyak itu orang Arab nak derene apa? Habah. Ya, jadi kalau akto itu hanya memberi, tapi kalau habah memberi yang luar biasa. Makanya benar istilah Habib Ali itu haitsu apa ishabana bi wujudil Mustafa hadi Muhammad. Jadi kita ini orang yang luar biasa dari Habib Ali Al-Habsyi karena apa? Ishabana diwujudi karena Allah memberi pemberian yang luar biasa, yaitu kita diberi adanya kanjeng Nabi Muhammad SAW. Itu Habib Ali tidak bahasakan aktona tapi apa? Haba itu pemberian yang luar biasa. Makanya di Simtud Durat tidak disilakan akto tapi apa? Haba. Itu kita yang ngerti balaghah itu beda sekali akto dengan haba. Sing ora malah penak. Boleh kamus ya, no? Akto ngekei, haba yo ngekei, padha wae cuma. Repot tidak goblok men, no. Cara apa-apa sebenarnya ben ngono. Sahabat mongko maringi sapa Nabi itu tadi pemberian yang banyak. Wong Arab nak muni apa? Sahabat mongko maringi sapa Nabi ing Halimah min sibahi sanging peparinge Nabi lan al-wafiri kang sempur nabi sibah lan peparingane Nabi. Jadi nak Halimah rawuh ning Khadijah ketika itu Rasulullah menjadi garwane napa?
Khadijah itu memberi pemberian itu luar biasa banyaknya. Mergo hormat piye-piye Halimah itu ibu Rondo napa ibu Rondo. Wa qadimat ana sapa Halimah ali ngatasi Nabi ya makune ing dalam peristiwa Hunain. Faqama mongko jumeneng sapa Nabi ilaiha maring Halimah. Wa aku tak ngalap Nabi apa al-akhiyatu ngrasa nyaman. Jadi kamane ketika Nabi ku bagi ghanimah Hunain, Halimah datang dari jauh Nabi terus saiki lari mapak. Faqama ilaiha. Saking apike akhlake Kanjeng Nabi. Nabi melayu mapak. Wa qadatul araqiyah. Nabi merasa nyaman karena piye di tubuhnya Nabi ada labanya siapa Halimah. Sebab satu. Ini kan di peristiwa Hunain itu di tempat terbuka, bukan teng rumah, teng tempat apa? Terbuka. Mulane wabat satu lan gelar sapa Nabi, gelar lah krana arek Halimah min ridai saking serbane Nabi asyarif kang terhormat. Jadi karena di tempat terbuka Nabi saking hormate ning Halimah napa serbane digelar go duduk sinten Halimah. Karena tadi saya ulang lagi itu di tempat terbuka. Sampai napa digelar napa serban kendang duduk Halimah. Betapa Nabi hormate ning ibu napa Rondo. Apalagi andekan ada ibunya sendiri. Itu apa wabras atau lahya min rida isyari. Jadi oleh kadang serban digulunggu tapi dalam konteks kehormatan apa dalam konteks kehormatan. Ya jelas ya wabah satolah min rida isyari bisa atau birih kelawan gelar sing krana apiane Nabi wanada. Jadi apa ya sami wanada lan nambahi nada nasiyan itu sesuatu sing nyaman. Walhasil Nabi gelar itu dengan suasana sangat baik dan sangat nyaman. Akhirnya Halimah dia kerja duduk di ridanya Nabi. Padahal rida itu kan sesuatu yang mulia. Karena serban yang biasa diagem Nabi. Iku mau terima digelar, diposisikan kloto atau karpet dan Halimah kecepina karena di tempat terbuka tidak ada kursi, tidak ada apa. Intinya kabeh ini nunjukna wa inna kala ala khuluqin azim. Nah sekarang pertanyaannya masalah Islamnya Halimah. Wa sahihu taikau sing sahih ngene anna saat temene Halimah yo aslamat Islam sapa Halimah. Ya kayak tadi. Ibu Nabi abai Nabi kudu mbok yakini Islam. Bae Nabi buyute mergo Nabi ku nur, gak mungkin lewat sangka rahim sing najis dengan kekafiran. Begitu juga Halimah piye-piye ana labane sing dadi fisike Kanjeng Nabi. Suwaibah ya ana labane sing wis dadi fisike Kanjeng Nabi. Maka kita semua harus berkeyakinan semua itu Islam. Mulane wasahihu annaha aslamat ma'a zawjiha wal banina wa dzurriyyah. Annaha tak temene wau sinten Halimah ya iku aslamat Islam sapa Halimah ma'a zawjiha sertane garwane Halimah wal banina lan anak-anake Halimah wa dzurriyyah lan anak turune Halimah. Jadi Halimah ya Islam, garwane ya Islam, anak putine ya Islam. Kabeh iku barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo tadi logikanya tadi wa kaifala wa sayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wa sitatuhul muntaqa. Jadi jelas ya, abai Nabi, ibu Nabi, bayi Nabi sampai Nabi Ibrahim sampai Nabi Adam kabeh muslim, kabeh mukmin. Begitu juga orang-orang yang sekarang sebagian dirinya bagian dari Nabi. Terus cara zahir piye-piye tubuh Nabi ada laban dari Suwaibah, ada laban dari Halimah. Maka semua ini harus kita yakini kabeh itu Islam. Itu wasahihu anna aslamat ma'a zawjiha wal banina wal dzurriyyah. Waqat adalan teman-teman ngitung huma ing Halimah lan zawjiha, huma ing Halimah lan zawjiha fi sahabat ing dalam daftar sahabat sapa jamun sapa sekelompok min siqatir ruwati saking pira-pira rawi sing nek dipercaya. Artinya kalau Halimah itu Islam ketika Hunain berarti kan sausé Nabi jadi nabi. Kalau beliau Islam setelah Nabi jadi Nabi, tentu statusnya sahabat. Itu kenapa wafat ada huma fis sahabati sam'un min siqatir